Ajde da. Ava start. Ketar. Me da? Tu da, tu da. Ej, ej, ej. Ma be ladžava be da. Ma ladža. Ma be kaj ko kamere me ladžava. Ma ladža, ma ladža, ma ladža, ma ladža. Subhanallah. Be so čhivea ma be. E pa me sar tu man čhivea ma. Ama me ladžav be da. Abe, akana. Džane kaj ladžav. E prvo 70 minutora si phare, posle džane so, na kare. Dobro, akana, so i but, so i kingan ma akana. Kera amenge be lafi muhabeti. So ka kera lafi? Adžive prazniko. Bršim. Bršim. Fusuj. Ko so asociril tu o bršim? Ba te ha ko fusuj šahesi salate ili ruska. Na, šahesi. Šukli, čap, čap, čap. Šukli. Hem kupa. Jorgan Planina. Dik. Odamna ni phradan mange nešto tropurano, nešto hor. So nakhlja nešto. Analiza. Analiza. Dobro, dikh akana. Ama tu ka de i kojate. Sar phenel pe gova i pouka, ki kraj. Ajde. Ili sar phenel pe i hopla. I hopla, o šlak, o šlak. Tako. Va. Ajde. Ajde, bismillah. Musto. Selam alejkum kretenenđe. Alejkum selam. Ki jekh vakti kana vladisarola sa o islam, o šerijati, jekh muslimani ćerda češmava, hem pišarda pi češmava, sarenge si dozvolimo te pijen, a e muslimanenge so ka pijen katar kaja češmava paj, ćerav lenge harami. Aman be, haram o muslimane muslimanenge haram. Da. Resle akava lafi, to jest natpis dži ko kadija, kharde kale muslimane ko kadija. Pučel o kadija, phenel, izgleda tu džal pitkjan okova sveto. Na, phenda, si ma man mo razlog, sebepi. Pa phenda, vaćar. Na, na, phenda. Ka inđare ma, phenda, ko kovate. Ko sultani, lese ka objasniv. Sultani nema pobaro čini. Vrf. Da. Inđarde le ko sultani. Isto sultani phenel lese. Soste ke, phenel, izgleda tuke ni živil pe. Na be, phenda, sultan. Me, phenda, si ma sebepi so pišarden gova. So si buči? Pa phenda, šun. Ka roda tar nekobor buća, hem ko krajo katar sa gova kan ka završisarav, ako zadovolisardem tu, da, phenel, ni rodav ništo. Ako najsem me u pravo, lem i men. Lem i kor. Tamam. Phenel, akana si subota. Ja, subota ka ol. Ka džal či vojska, bodyguard, tuce arakhen tu, ani filan crkva. Hem, phenda, kan ka počmel o popo i misa. Dobro. Neli si len misa? Ova. Len le, phenda. To jest, nedela sa gova, pardon. Nedela, e poponen. Len le, phenda, bez te vaćaren lese ništo. Ni A, ni B, ništo, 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 ništo. Len le e popo hem direkt ko zatvor. Tamam. Nedela. Dželi bodyguard e sultanesi, samo so počmisarda o popo, len e popo, kala e vernikora, kala e hristijanora, le te den vika, te bunin pe, ama ač, ama so se, ama so ćerda amaro popo, pa trubul te objasnisaren amenge, amen ka žalisar amen ko sultani, le te roven čhave maksamora, kola ništo, si len naredba e vojska. Le e popo, talo, va, pozala, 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 kala pale lende, e hristijanora. Dži ko dvor e sultanesa, more, den vika, protestirin, roven, so se phangle popo, nema obrazloženje. Da. Jekh džive, duj, trin, pandž, o popo andre, ko zatvor. Phenel lese o sultani, akana, muke popo, phenda. Oslobodisarde o popo, a, phenda, akana thara si sabota, va. Ka dža, phenda, ke goja poznato sinagoga, ke kala jahudije. Da. Phenda, ka len isto so ćerden e popose, ka ćere vodiče. Lese vodiče, gova imami, jahudisko. Jahudisko. Isto, musto, mo phral. Dželo bodyguard e sultanesa, lije len. Kale e gole, jahudija. Vodiče. Počmisarde te den vika, te bunin pe, te roven. Abe džane so, haos. Haos. Ništo, leda ko zatvor, anglo dvoro kala e jahudije, protestirin, protestno pismo, pa vera jahudije, pa sose, pa najkrivo, pa sose si phanglo, pa i tako dalje, tako dalje, tako dalje, tako dalje. Ajde, disavo džive, sreda, četvrtok, phenel kava muslimani so ćerde i češma. Ja sultan, phenda. Oslobodisar, phenda, e kole, e jahudija. Andaro zatvor. Mukle le. Ništo. Ni A ni B. Phenel, akana so mange, pučel o sultani. E, phenel, thara si, phenda, džuma. Ja. Savo si tuke hem omiljeno hodža, so mangea le but? Ka phenel katari filan džamija. E phenda isto ka ćeren, ama ka urave tu phenda disave pharade šeja, disave purane šeja, ka prepravi tu hem ka de ani džamija. Hem ka čutisare, a isto ka ćeren e hodžase. So ćerde e jahudijase hem e hristijanese. Dija kava vojska, sama prerušime sar, ne, obično manuša, bešle ane čušava o sultani, samo so uklilo o hodža, ti ćerol džuma, 30, 40 džele pe leste, pa, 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 na brzina, pa, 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 ikalde le avral. Tišina, koni? Šta ma? Šta ma? I taro jekh drom, o sultani sar so bešela musto gel, glaso akatar. Okova kotar. Mo phral, bizo ništo na lela le. Mora nešto te ćerol. Nja. O sultani čutil, kano kotar. E, 5 berš, phenda, me phanda ma pale kava imami, kava haramdžija, phenda. Dikh, kuzne so ćerda me be čhave te meren. Haramdžijengo, kaj be sultanesi vojska lija le. Mora nešto te ćerol. A me pale leste phanda ma. Sultani čutil. Uštilo te džaltar, dovoljno šunda. Kana okova palo, pu, jazek dao lese. Trine mušen, phenda, pa vobli ka ćerol len hafazi. Jekh berš te paš, duj berš, phenda, bičhalav len te učisarol len elifi, Kurani, dikh o haramdžija. Musto, avilo sultani an pi palata. Hem dikhol kale e phrale muslimane so ćerda i češma, phenda, ja, phenda, dokažisardan, u pravo san. Ja, phenda, kana muken e hodža da, hem rodov da jekh bući. Phenda, vaćar. Ka dža, phenda, te rode halaluko, hem katar kova pop, hem katar o jahudija, hem katar amaro hodža, phenda, so ćerdan lenge nepravda. A tu, phenda, ćer pondori sar mange, a me, phenda, i češmava ni rušisaravla. Musto pučav tu akana me na aravo učenie. Sar, phenda, angova upral so čhol pe? Šlak na torta ili hopla. Hopla. Roma so manđen, hopla. Omiljeno gudlo. Sar kaste ličini tumenge kaja pisvaramis? Pa definitivno sar amare Roma. Sar amare Roma. Sar amare Roma. Znači, sarine buninena pes peske, amen amenge na buninaja amen. Ja. A mange tol šukar, tuke sar ka dol o Dedo Mraz. Okej, mo phral. Na, rodijam te phenav ki, ama nervozno sema. Me phenav, hajde be, mus, ćera amenge lafi muhabeti. Kataro kova te. E, kataro vreme. Taro hape, taro gravo. Sar naklen Nova godinake, Božikose, sar ka džan, kaj ka džan. Dikh me, naj problemi. Si but thana, e, akana ni sema ni ki Turska da, naj sema ni za Dubai da, naj sema ni za Abu Dhabi da, naj sema ni kava te, sar phenol pe lese, Francija, Paris. But thana me kava te. Trubela sa te džava, ma ni dželem. Ama ka dža. Ja? Inšallah. Ja. Okej. Ama kate ka ćera amenge lafi muhabeti. Neka čhola kava maškar amende. Maškar amende, a da, maškar amende. Kava ko javnost na sminela te iklol. Nikako. A kava so ka dikhen, primer, nekoj, ake te dikhle da ko YouTube, nek keren subscribe ko tu YouTube kanali. Okej, me Severđan Bajram, doktor Koljo. Dr. Koljo, Severđan Bajram. Dr. Koljo, Severđan Bajram. Okej. Nek keren subscribe. Ka oven panda poviše videa. Ka aven tara, inšallah, tumisara pale. Ka ovel bum. Save gasave, nesave. Sa gasave. Puro manuš be, beše tuke kova te fino hapije. Da, ama ova ne za javnost. Koje? Ova ne za javnost. E pa zašto je? Za YouTube, za javnost, za javno, ne za javno, ama za YouTube da. Me izvini sa, čin, rumi sa, ušti čin, ko sa celo, ušti, ušti. Kase? Ne za javnost, sose ne za javnost? Ne be, za YouTube da, ama za javnost ne. A pa dobro, hajde. Ajde, selam alejkum.